Pen Kangbura Rongpi, neli rong Sukum Tokbi arong Tarabasa, neli kesung, neli sopo adaklam Dhoni Rongpi, keduk ajoine, kave ajoine, ha kerela chongdadunji pulo, ajirpo atum pen kedam ahut, ebeng an tomon langno cholong ponlo amat, train pen chonplotlo, ajirpo atum untik chiridunlo, amat ke nepdunlo, longlo, ticket kangtan dam aphi aphan ko kathuye ma latum ta untik rikang amat, train kedam apor nanglitanglo, anke latum abang ke ridun un-e amat, la latum ke damrutlo, la neli sopo aphan ke tekang buplo. Amat aphi hala neli sopo aphan ke bang katap katpu damtap dampru ma bang police atum longlo. Ha ke aji thok ame kadokave ahut longponlo hospital pon. Si police atum si bang lang kadokave lo. Lasi ladak pen nelitum hin pen khobor che-en bang nang-enpilo. Lasi hala KSA pu atum aphan pen choningri nangkiri dak do pusi choningrilo. Amat la KSA atum aphan choningri pen la alangtum aphan la Sar Dorsing Ronghang along choningri. Amatsi alangli un-an bor-i nangbor-idunsi nangrapdunlo. Lasi nelitum le laso poisa neli deng, le kedeng kalilo alangphan, sar aphan choningrisi. Ante halatum aphone number enra. Halatum along le poisa pothainoi pu pothailo. Anke lahai apoisa pen untik rilo. Anke non anta oso longle, anke la kiri dam atum la KSA pu atum ta amen Munthi Rongpi, apen Malong Tisso pu amen. Sitame la alangtum un-an bor-ilo non ke apoisa ta ke-iklo, ri un-an nangrapdunlo sitame non poisa kave ajoine lasi ilitum council kachari CM sir pini nelitum aphan bidi sore kachiri vangdeng nanglirok lo. Pini abidi ne kerapji aphan pu lasi neli choningri, kachoningriji pu. Lasi un-an nanglitum council pen kelang kachari atum ke, keduk kelak kave keboi atum aphan ke kerap kelang nanglitum kanghon kajinso kelang thek atum lasi neliphan ta un-an ne rapji ma pusi kachoningri. Thekthedetlo lam ta neli kechohang. Lasi kadokave atum council kachari bom atum ta un-an ke ili Karbi hiyan kabayan pura, keduk arat pura ne mathadunte pusi neli kachoningri. Ahoklo la neli asopo la katheklongledet ajoine nelitum ta ning duklo, lasi nanglitum council atum ta un-an ke nangrappo pusi ning chepathelo. Jatijan laso oso dak nangpale rokji aphan nangbor-ipipo pusi tovar cholangding.